Autoridade Munisípiu Dili, AMD, identifika ona katak maioria lixu iha kapitál Dili mai husi lixu komérsiu. Deputada bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos, informa asuntu ne'e hafoin halo audiénsia ho ekipa Autoridade Munisípiu Dili, bainhira iha diskusaun OJE 2024. Ekipa AMD identifika katak lixu ne'ebé fó impaktu boot ba iha tempu udan maka lixu komérsiu kompara ho lixu doméstiku. Cedelizia informa asuntu ne'e iha nia intervensaun iha plenária Parlamentu Nasionál, husu ba governu tenke hola desizaun ba situasaun ida-ne'e. Husu mós ba kompañia ou loja sira tenke rekolla ba lixu sira ne'ebé prodús, lori ba fakar iha lixeira Tibar. Audiénsia ho ita-nia administradora munisípiu Dili, nia hatete katak ita-nia lixu ne'e iha rua, ida maka lixu komérsiu nian, ne'ebé maka ita-nia loja boboot sira-ne'e mós prodús lixu sira-ne'e i tau hotu iha fatin hanesan, no mós lixu ida mak lixu doméstiku. Se ita kompara lixu doméstiku ho lixu komérsiu ne'e, lixu komérsiu ne'e mak barak liu fó impaktu ba sidade Dili. Ne'ebé, se ita bele haree kestaun ne'e, ita fahe entre lixu komérsiu haruka ba kompañia ka loja sira-ne'e, lori direta sira-nia lixu ba iha Tibar, ha'u hanoin sei minimiza ona lixu Dili laran. Tanba bazeia ba informasaun dadus wainhira ita halo audiénsia iha OJE 2024, lixu doméstiku ne'e uitoan hela, ladún boot demais. Komérsiu ne'e mak hodi halo Dili laran ne'e sai, kada vez ha'u hanoin, ita hanoin katak maneira seluk atu hatama reseitas ne'e mak liuhusi turizmu ne'e. Aparte husi fundu petrolíferu ne'ebé ita ko'alia beibeik atu remata ne'e, ida mak meiu seluk mak be, parte turizmu. Agora turista atu mai halo sá? Se lixu iha de'it sidade laran, iha aeroportu rasik, iha tasi-ibun de'it, ita haree, ita-nia laran triste tebes, ne'e mak ami husu kestaun ida-ne'e favór ida. Ha'u fiar katak governu sei bele rezolve problema sira-ne'e. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo, promete sei enkamiña asuntu ne'e ba ministériu relevante liuhusi reuniaun Konsellu Ministru atu oinsá mak bele rezolve situasaun ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.